سيدنا محمد رسول الله صلى الله صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد. استغفر الله العظيم. استغفر الله العظيم. استغفر الله العظيم. استغفر يا رسول الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Bisalamah wal afiyah min kulli baliyah wa anallahu yaj'alu auladana wa dhurriyyatina minar rijal wan nisa ila yaumil qiyamah min ibadillahi shalihin min ahlil ilmi wal irfan ahlil ibadah wal musyahadah wal muraqabah min ahli ru'yah li rasulillah fi dunya qabla al akhirah ahli ziyarah Makkah wal Madinah lil hajj wal umrah marat ba'da marat sinin ba'da sinin maqbulin ghairu mardudin mabrurin ghairu matrudin wa anallahu yarzuquna al jami' husnal khatimah bila ilaha illallah ma'al lutf wal afiyah ba'da tuli umrin bi sihah kamilah wa afiyah kamilah wa quwwatin tammah ala hadhihi niyyah ya rabbal bariyah wa likulli niyatin salihah wa ala kulli ma nawa bihi aslafuna salihun wa ajdaduna salihun bisirin nabi wa bisiri alin nabi wa khususal khusus bisiri Sayyidina al-Habib Abu Bakar bin Hasan Az-Zabidi al-Abbas wa bisiri wa bihaqqi karamati suratil Fatihah wa ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin alladzi an'amana bi anwa'in ni'am wa hadana lil iman wal islam wa ja'alana ummatan wasatan khairal umam. Asyhadu an la ilaha illallah rabbunal karim rabbuna dzul jalali wal ikram wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa syafi'ana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul anam. Allahumma fassalli wa sallim wa qarrim wa azim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin misbahil dhalam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan bi adadil layali wal ayyam ila yaumis siham. Amma ba'du. Muhammadun basyarun laqal basyar bal wa yaqutun bainal hajar. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Ana bijahi Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanallah wa bihamdih. Para habaib, para syaraif, para alim ulama, tokoh agama, tokoh masyarakat yang sama-sama kita muliakan pun kita hormati. Jamaah salat subuh Masjid Nurul Falah rahimakumullah wa hafizakumullah. Alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah atas nikmat karunia yang diberikan Allah kepada kita. Kita pada pagi hari ini mendapatkan anugerah besar dari Allah, bisa salat subuh dalam waktunya dan berbunus berjamaah. Mudah-mudahan apa yang kita lakukan ini menjadi asbab semua hajat-hajat kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan keberkahan, rahmat, ridha dari Allah Subhanahu wa taala tercurah kepada kita semua
dan rahmat, barakah serta ridha ini terus menjalar ke semua anak cucu keturunan kita, laki-laki dan perempuan sampai hari kiamat, sehingga semua anak cucu keturunan kita menjadi hamba Allah yang salihin, yang salihat, min ahlil karamah wal istiqamah fid dini wad dunya wal akhirah ma'al lutuf wal afiyah wa bijahi Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Amin, Allahumma amin. Salawat dan salam tak putus-putusnya selalu kita hantarkan dan pasrahkan kehadirat pangkuan junjungan alam, junjungan kita Nabi besar Sayyiduna wa Habibuna wa Syafi'una wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, beserta seluruh keluarga beliau, semua sahabat, para kerabat, para pengikut beliau, tabi'id tabi'id ila yaumiddin. Hasiin wal khasyiat rahimakumullah wa hafizakumullah. Tidak terasa kita sudah berada di subuh yang ke-23 dari bulan Ramadan yang suci dan mulia ini. Artinya subuh Ramadan Senin terakhir buat kita. Mudah-mudahan apa yang kita lakukan di bulan Ramadan ini diterima oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai amal ibadah yang sempurna dan mengeluarkan kita kelak di malam hari raya Idul Fitri benar-benar menjadi hamba Allah yang muttaqin. Amin, Allahumma amin. Memang Bapak Ibu, sebelum pengajian ini kita lanjutkan bahwa Ramadan ini ada satu pendapat dari berbagai macam pendapat. Ramadan ini adalah qalbus sanah. Ramadan ini adalah hatinya tahun. Sebagaimana tubuh kita ini punya hati. Artinya apabila saluhat Ramadan ini kita terima dengan baik, kita isi dengan ibadah, kita isi dengan berbagai macam hal kebajikan, kebaikan, maka saluhat sairu sanah, maka sebulanan 11 bulan yang akan datang akan menjadi baik. Tetapi wa in pasadat, jika Ramadan ini kita rusak dengan hal-hal yang buruk, dengan hal-hal yang tercela, maka pasadat sairu sanah, maka rusaklah seluruh bulan yang akan datang. Nah, jadi ini tulak ukur. Jadi bila bulan Ramadan ini mangantuk aja gawian pacangan liut kena satahunan. Sebagaimana hati kita, ketika hati kita ini benci kepada seseorang, maka seluruh anggota tubuh kita ini akan bereaksi dalam kebencian. Muntung memamai, mata menciling, tangan begagam, batis meninjak. Kadang-kadang bagusnya lagi nih, karena hati kita sudah buruk. Nah, makanya kita bulan Ramadan ini harus royal, harus bertindak, bersikap kayak orang sugih, supaya setahunan kita jadi orang sugih. Nah, ini maksudnya. Jangan bulan Ramadan nang penuh rahmat, Ramadan penuh barakah ini bakal lahian laki bini. Bila bulan Ramadan becakut, bulan Ramadan ini baca carian semua ada dalam masjid orangnya nih. Jangan. Ini bulan yang mestinya kita harus jaga konstitusi Ramadan agar setahunan akan datang kita penuh sukacita, kebahagiaan, keberkahan dan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Hasiin wa khasiat rahimakumullah. Ini kalau kita berbicara, berarti kita ini malam tadi sudah surah Yasin ini, wa maliyala a'budul ladzi. Kalau standar aja kita mengaji Quran nih sehari sejuz atau semalam sejuz sampai surah Yasin deh ini. Nah, di dalam sebelum surah Yasin itu ada surah Fatir. Lain Fatir nang menggadukum di langit, itu lain lah surah Fatir. Coba pian kayaknya buka surah Fatir. Habis surah Fatir itu kayaknya surah Yasin. Itu ada di dalam ayat Al-Quran di surah Fatir ini yang menarik buat kita. Surah 29 sampai 30. Di situ ada Allah berfirman, a'udzubillahi minasyaitonirrajim.
innalladzina yatsluna kitaballah. Jadi di dalam surah Fatir ini ayat 29 ini Allah menceritakan kepada umat Nabi Muhammad ada 3 amalan, ada 3 pekerjaan yang jika dilakukan oleh umat Rasul 3 hal ini dia tidak akan menemukan kebangkrutan dalam hidupnya, apalagi kerugian. Hidupnya tidak akan pernah bangkrut, hidupnya tidak akan pernah rugi. Subhanallah. Apa 3 amalan ini menurut Al-Quran ini? 1. Innalladzina yatsluna kitaballah. Orang yang senang membaca Al-Quran. Jadi orang-orang yang senang membaca Al-Quran. Jangan hanya bulan Ramadan. Ya memang bulan Ramadan ini kita prioritaskan karena Ramadan adalah syahrul Quran. Tetapi setelah Ramadan tetap jangan ucapkan selamat tinggal lawan Quran. Baca kayak itu. Kadakawa 3 lambar, 2 lambar. Kadakawa 2 lambar, salambar. Kadakawa salambar, sabalah gabar. Kadakawa sabalah gabar, mau ungkap barang. Nah, jangan kayaknya dirandam Qurannya, banyunya diminum. Buka terus Quran. Supaya hidup kita ini tidak akan pernah disentuh oleh kebangkrutan dan disentuh oleh kerugian. Ini jangan-jangan kita ini ada rugi berjualan. Bahkan mungkin rugi dalam bisnis. Barangkali kita tidak bersentuhan dengan Al-Quran. Mudahan pengajian kita ini menyentuh hati kita semua. Karena pengajian ini dalam tanda kutip ada nang sakadar di telinga, ada nang sakadar di tatawaan, himbah bulikan nang tatawanya tuh pang lagi nang kaganangan. Lucu benar kamu omanya pengajian. Aku hadiah anak kami. Isinya pang nampak. Nah. Ada nang di telinga aja, tapi kada pernah membekas hari-harinya dengan pengajian itu. Makanya guru ini kenapa sampai masuk ke dalam jiwa dan hati sang pendengar, sang murid, karena mestinya guru ini menyampaikan harus dengan hati. Karena bila menyampaikan dengan hati, maka akan diterima oleh hati. Kalau menyampaikan cuma di lisan, maka hanya sampai di pendengaran. Mengaji Quran nih. Maka Quran ini amun kita mendengar, malah ini amun mendengar kayaknya kita orang membaca doa arwah. Ada tuh Allahumma ja'alil Qur'ana lahu. Ya Allah jadikan Quran lahu amun lalakian. Allahumma ja'alil Qur'ana laha amun bibinian. Amunnya bincong bang, huha lah. Huha leh. Ngalih statusnya ini. Jadikan Quran lawan nang meninggal di dalam kubur itu nah. Apa Quran dijadikan dimintakan? Munisa sebagai hiburan. Subhanallah, Bapak Ibu, coba kita renung-renung. Kita akan berbaring di tempat yang tidak akan pernah terbayang kesunyian, senyap dan sepinya dibandingkan kuburan. Rumah pian nih mana udah halus, kada ada TV, kada ada radio, ngalihnya mengetahuan nih berbuka puasa lawan imsak. Hening. Coba amun ada radio biar karurukan ha. Ada juga terdengar kayaknya lagu dangdut. Ada hiburan. Bayangkan orang yang kadang membaca Quran di dalam hidupnya, di alam kubur penantian berbangkit yang lebih panjang dari hidup ini. Kada ada hiburan. Yuk, mulai kita mendengar pengajian ini, kita bergerak untuk membaca Al-Quran.
Makin lapah kita membaca Quran, makin ganal pahalanya. Karena dalam hukum agama ini asawab ala qadri ta'ab. Pahala ini tergantung uyuhnya. Jadi pian nih puasa nah. Ujar nang kawan umal diut tahu kan hari ini puasa. Bila hendak baragap balanai aja. Ada nang begantung isbatu di gulu. Ujar nang saya aku aja santai aja puasa hari ini, tak kurang pahalanya. Nang liot baragap balanai ini nah, nang ganal pahalanya. Beda lawan dunia. Di dunia ini nang makin santai orangnya makin ganal gajinya. Lihat di kabak lain, nang kapak nang kabak itu lain lah. Kapal bagian misalnya apa, ini santai jadi meja. Nang mau honor maka 5 kali bulik ke fotokopi gajinya terbanyak sidin, tunjangannya terbanyak sidin. Ini dunia. Tapi kalau urusan agama makin lapah makin ganal pahalanya. Ini kan lapah beratan nih, mulai kayak ayam uyuh beratan dah. Subhanallah. Dan Allah subhanahu wa ta'ala meliwat lisan Rasulnya, Nabi bersabda, Iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabih au kama qala. Ujar Nabi, baca Quran lah bu untung betuhai. Karena Quran ini kelak hari kiamat memberi syafaat li ashabih bagi pemilik atau kawannya. Bakawan lah pian lawan Quran amun setahun sekali mau ungkap pada bakawan itu. Nangaran bakawan nih coba pian lihat. Satang harian gin kada mawia. Sudah. Napa nih kawan pinang ada buriniknya di grup nih garing kah? Oh, nyebak kawan. Ini satu tumat, nah mana aku nih? Napa nih? Kada ada kabarnya nih. Babini anu mah. Oh, bakawan. Coba pian ada di handphone itu nang ada bakawan 6 bulan kada suah membuka lagi kan nomor WA-nya. Nya kada bakawan. Nah sama ini Quran. Jangan bermimpi Quran ini memberi syafaat kepada kita selama ini kita kayak kada bakawan lawan Quran. Amun Qurannya di rumah ya Allah 4, 5, 7 bisian. Karena ada calon memberi Quran gambar sidin bedasi ya. Kawan contoh aja nalah ini kan ulun pertemuan yang keempat nih mudah kayak ada patuh-patuh sudah pinanya. Nah mudah kayak ada kayak beciis bakawan nih pinanya nih. Lalu ulun bakandaraan lewat di gang sini kimpis ben sabida motor maka parak buka nah menuntun maka ulun begamis bebulang acil menjinguk siapa tuh jaran bemandak di pagar kita tuh pina bakas kulihat menuju sabida motor ujan nang laki ajin maling ujan nang minanto ajin teroris. Nah sakali nang cucu pinandu itu nang subuh sanayan lah kasih buka pagar ayo kiau lah kasih buka di sini aja pas maulah bubur kacang kita ini bakawan coba kada sing kawanan harinya hujan bepatir pulang lampu pajahan bah ada harapan nih ada namang iyo satpam kontrolakan bang satpam di muka rumah kami itu pina begamis tuh siapa tuh kitik-kitik maling jarhon ini orang hulu sungai nih sama Quran ini kelak di padang mahsyar dia akan menelisik siapa kawan-kawannya, dia akan memberi syafaat kepada orang yang senantiasa membaca Al-Quran dan orang yang hari-harinya dengan Al-Quran. Innal ladzina yatluna kitaballah. Satu panjang namun kita jelaskan nenek. Nang kedua wa aqamus shalah, orang nang senang salat sunat namun wajib jelas saja udah
orang nang katuju sambayang sunat. Sambayang sunat ba'diyah Isya ujar Nabi. Coba baca dalam kitab Tangkihul Qaul. Man shalla arba'a raka'atin ba'dal Isya min qabli ayyatakallama. Siapa au kamakal, siapa jar Nabi sambayang Isya, setelah sambayang Isya-nya sambayang sunat ba'diyah Isya 4 rakaat. Bitaslimatain karena sambayang malam 22. Sali sunatan ba'diyatul Isya raka'ataini lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Bacanya iftitah, baca Fatihah, baca surah favorit Qul ya ayyuhal kafirun. Nah, tuntung rakaat kedua pulang baca Fatihah. Imba Fatihah, baca pulang surah favorit, tahan dipukul, tahan dipahat. Qul huwallahu ahad, qul huwallahu ahad. Salam. Naik pulang, usali sunatan ba'diyatul Isya raka'ataini lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Sama qul ya pulang surahnya. Amun kada besusurahan bang, boleh aja juga. Amun kada bapak Fatihahan bang, saya sambayang. Asal ini ada hadisnya, ada hadis. Siapa sambayang ba'diyah Isya 4 rakaat tapi kada bapandir dunia. Ya kan ada nih jamaah kita nih babai salam aja udah menggatil ke kawan. Nah, lihat orang naik pulang pertama kayak babernya minimarket runtuh di gambut. Udah kayak wartawan bapandiran ada nih babai salam mah. Jadi syaratnya ini sambayang ba'diyah Isya 4 rakaat dengan 2 kali salam tanpa berbicara. Apa yang terjadi? Pakaan nama ahya Lailatul Qadar. Orang ini ujar Nabi dikategorikan menghidupkan malam Lailatul Qadar. Ada hadisnya. Ada satu riwayat yang lain, pakaan nama ahya Lailatul Qadar di Masjidil Haram. Dia menghidupkan malam Lailatul Qadar di Makkah, di Masjidil Haram. Jadi ada umat Nabi ini yang setiap malam berjumpa dengan malam Lailatul Qadar. Kapan ini terjadi? Ketika orang ini sembahyang ba'diyah Isya 4 rakaat. Ayo pian. Ini ada hadisnya. Kalau tarawih belum ada hadisnya. Amun betanding baku kuatan kuat nang 4 rakaat ba'diyah Isya. Senang sembahyang sunat. Nomor 2. Ini park israk udah kita nah. Nomor 3 belum. Nomor 3 wa amfaku mimma razaqnahum sirra wa alaniyah. Masya Allah. Antu di surah Fatir nih. Nang malam 22 tadi kita mengajinya ini. Liwat tuh dah. Nang orang ini senang ampaku mimma razaqnahum. Nang kami juga jar Tuhan memberi rezekinya nenek. Lalu barian kami ini diberiakannya pulang sirran wa alaniyah. Tafsir menjelaskan zakat wajib dan sedekah sunat. Sirran sedekah sunat, tafsirnya alaniyatan sedekah wajib. Jadinya ini senang sedekah. Apa yang terjadi? Yarjuna tijaratan lan tabur. 3 hal ini adalah bisnis yang tidak akan pernah bangkrut dalam kehidupan ini. Tidak akan pernah disentuh oleh kerugian dunia dan akhirat. Allah karim. Ayo pian. Kemudian ayat yang ke-30, liwafiyahum ujurahum, supaya kami sempurnakan pahala-pahala mereka. Jadi kalau orang ini 3 hal ini dilakukannya, pahalanya kada pernah kada sempurna. Jaka kaya wadai ini kada pernah kada manis. Jaka kaya gangan ini kada pernah kada lemak. Jaka kaya makanan ini kada pernah kada begici. Jaka kaya minuman ini kada pernah kada jus. No ini. Jaka kaya awak ini kada pernah kada lemak mungkal. No.
Jangan kayak ATM ini kada pernah kosong saldonya. Liwafiyahum ujurahum wa yazidahum min fadlih, dan kami tambah ujar Quran pulang min fadlih, dari karunia kami. Babunus ini hidup. Jadinya 3 hal nih jenah. Quran sampai yang sunat, ada kelebihan infak, bababari, 3 hal nih aja. Apa yang terjadi? Innahu gafurun syakur, karena Allah akan gapur kepada 3 hal ini. Dia akan selalu dimaafkan oleh Allah, dan bahkan kelak keluar dari alam dunia kalau istiqamah melakukan 3 hal ini, meninggal tanpa dosa dan noda. Dan syakur, Allah akan berterima kasih kepada pengamal 3 hal ini dengan surga yang tanpa batas. Allah karim. Coba pian si inul khasiat rahimakumullah. Israka sudah. Pada ulun nih harus anu jua lawan ibu, lawan pian. Ini harus tahu diri jua. Ini liot dah bun pian nek. Ada kegampangan nih bubuan pemburu Lailatul Qadar kalau deh. Ini kita pertemuan yang terakhir. Insyaallah. Nah ini aja udah dah. Kalau usah dipanjangkan lagi dah keterangannya. Ini ada ulun memberi kenang-kenangan. Wan Anas bin Malik. Nah, ini hadis Nabi dari Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi bersabda, ujar Nabi, man qala, siapa membaca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Nah, ibu-ibu hafal mungkin sudah nah. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Yuk kita sama-sama dulu membaca ini nah. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Nah, sudah kita membaca. Sekali hiji ini apa yang terjadi? Qala Allahu likatibi sahibati. Allah berfirman lawan tukang catat amal perbuatan kita. Kan setiap kita ini dicatat. Nah, dicatat. Sampai yang subuh kada bulik catatnya. Duduknya maafnya, niat itikaf dicatat. Maafnya, pengajian dicatat. Pokoknya dicatat semuanya kehidupan kita ini selama 24 jam. Maka jam ini antik pian mungkin kada memperhatikan jam ini. Coba lihat pian 11 tambah 1 berapa? 12. 10 tambah 2? 9 tambah 3? 8 tambah 4? 7 tambah 5? Subha. Untung pian hadir hari ini. Asalnya cangang terus ke jam tapi kada mau paham. Hidup kita ini kada akan pernah lepas dari catatan malaikat rakib atid. Tapi bila kita membaca ini tadi Bapak Ibu, apa jar Tuhan lawan tukang catat? Uktub li abdi fi akhiri sahifati. Tulislah lawan hambaku ini nang membaca di akhir catatannya. Umpama hari ini kita ada 30 lembar catatan karena macam-macam nang digawi. Dicatatinya jar Tuhan wahai pencatat, di akhir dari catatan tulis apa nang ditulis. Umhu ma taqaddamaha min sayiatihi. Apa aja nang kada bagus dari catatannya hapus. Jadi kita kada lagi kayak membaca di hadapan Allah. Iqra kitabak kafa binafsikal yauma hasiba. Baca tulisan ikam ujar Tuhan,
cukup ikam sebagai saksi kita membaca kayak dengan percaya diri. Kenapa? Nang kita bacai kada ada nang jahatnya lagi. Ada apa ini terjadi ketika di hari-hari kita ada mengasak membaca la ilaha illallah wahdahu la hafal ini cuma ingatnya aja lagi ini kena bayi udah bulik apa tadi umanya jangan laki tahu tadi jan Allah wahdah kajar hujan lagi amun Allah wahdah itu lain itu pesan Allah lawan kita berkat Nabi Muhammad Allah memberi kada bawadah lain pulang ini la ilaha illallah wahdah jadi buai ada kayaknya kita sambil berjalan kah la ilaha illallah wahdah la syarikalah jangan ditambahi lagi kayak Pak Mun labih pangjar kayaknya dulu pian labih nang sekali dia aja hanyar hari ini pian membaca la ilaha illallah wahdah la syarikalah lalu ada sambungannya itu sudah nek titik udah titik lalu pain ausalaha bisuratil ikhlas amun disambungnya pangjar Nabi himbainya nih membaca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah bismillahirrahmanirrahim qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad disambungnya lawan suratul ikhlas tapi membaca suratul ikhlas ada bakapala tasbih yaitu la ilaha illallah wahdahu la syarikalah apa yang terjadi faqala la ilaha illallah wahdahu la syarikalah bismillahirrahmanirrahim qul huwallahu ahad ila akhiriha asyru marrat 10 kali qul huwallahu ahadnya dibacanya jadi la ilaha illallah wahdahu la syarikalah bismillahirrahmanirrahim qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad bismillahirrahmanirrahim qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad bismillahirrahmanirrahim sampai 10 kali qul huwallahu ahadnya apa yang terjadi kataballahu lahu alfi hasanah Allah akan tulis di catatan kehidupannya 2 juta kebaikan. Pian sehari adalah 2 juta kesalahan menggawi ya. 2 juta kesalahan. Mama mei bini saleh nyer nek. Mengaramputi anak 2 hanyar. Begitu long berjanji lawan kawan, begitu kada jadi janji nang ini kawan makam tangga mahadangi 3 hanyar 2 juta kada mungkin. Nah jadi sedangkan Nabi ini bersabda di hadis yang lain wa'at bi'is sayyi'atal hasanata tamhuha ikutilah kejahatan ini dengan kebaikan maka kebaikan akan menghapus kejahatan itu 2 juta dibanding 50 umpama hapus 50 itu karena setiap hari kita memiliki 2 juta kebajikan Allah karim. Ini menguntungkan subuh ini lawan kita. Tinggal iksen aja lagi nih. Nah aku membaca jar semalam qul huwallahu ahadnya, tapi kada bakapala. Kada ada berbuat la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Sampaikan ini ke rumah nang ada tulak kena. Ini amun 10. Amun 20 bang fa in qalaha isyrina marratan amun dibacanya 20 kali bang kataballahu lahu maka kataba fi'il madi pasti ditulis Tuhan lawan inya 2 kali lipat amun 20 4 juta kebaikan 4 juta bayangkan pian sehari masuk ke rekening 4 juta duit isuk masuk pulang ke rekening 4 juta isuk masuk pulang bisa pian tukari kimol nek 4 juta bayangkan kayaknya bagaimana bayangan pian kayaknya fasilitas surga pian ini
Memang masuk surga jalur lawan rahmat Allah, masuk surganya, tetapi fasilitas surga sesuai amal yang kita lakukan. Jadi orang yang membaca 10 kali lawan orang yang membaca 20 kali fasilitasnya jelas berbeda. Kalau nang 10 kali ini AC, nang 20 kali AC juga cuma pikanya belain. Kalau nang 10 ini berkumpur, nang 20 berkumpur juga, cuma ini kumpur minyak gas, nang ini kumpur gas. Nah, maka kadang lagi menjual minyak gas orang alih benar deh. Nah ini fasilitas berbeda. Kayak ini aja udah pian nih beisi duit 8.000 lawan beisi duit 20.000 tukaran berbeda. Nang 8 rakaat taraweh lawan nang 20 beda. Nah jadi fasilitas surga tergantung amal kita. Ini amun 24 juta umat 20. Nah kemudian pulang wa in qala khamsina marratan, jika dibacanya 50 kali maka pulanglah suratul ikhlas ini ismul a'zamnya disamat. Jadi umpama pian nila sampai ke 49 lalu pas sampai 50 bismillahirrahmanirrahim qul huwallahu ahad Allahu samad Allahumma inni as'aluka. Nah ini ismul a'zam suratul ikhlas disamat ulun minta lawan pian ini lawan Tuhan banyak ya meminta, lawan makhluk nang jangan. Tiwas Tuhan bertawar une mana ada orang sugih sebagai makhluk ini na bertawar, ayo pintai aku, ayo sumbangi aku, pintai kesumbangan kadada. Malah di rumah bertulisan tidak menerima sumbangan tanpa izin RT. Ini lain Tuhan yang ditertawakan. Ini milik Tuhan aja yang bertawar ini. Udu-ude no kabul pian doa pian apabila diawali dengan suratul ikhlas, karena di suratul ikhlas ini bemandak dulu pian pas disamat, karena samat itu ismul a'zam min suratul ikhlas. Hingga begini hanya sambung lam yalid walam yulad walam yakullahu kufuwan ahad pas 50. Apa yang terjadi? Tabuat nih nang 20 lah bila 50, apalagi nang 10. Ini kan usah ditakuni lagi nih, nang 4 juta di tangan dah nih pahalanya, nang 2 juta makinnya nang 50 bang. Nah bila 50 kali gupirat lahu dzunubuhu, bukan khatayahu. Ini berbeda dalam hukum lugat bahasanya. Kalau khatayahu ini biasanya hanya dosa-dosa kecil, tetapi kalau dzunubuhu maka ini taumpat dosa-dosa besar. Allah akan ampuni tanpa istighfar semua dosa kecil, semua dosa besar. Jadi bila orang ini nah hari ini ada membaca 50 kali qul huwallahu ahad, diawali dengan apa tadi? Ulun kalau pindah kada ingat lagi nang itunya. Jadi nama betakun pulang, maka ini akan kembali ke masjid Sabilal Muhtadin. Apa gerang Sabilal Muhtadin toh? Kembali ke 0 kilometer. Nah, ini amun kada paham dasar mengantuk bener deh ini nah. Amun saben hari kita membaca 50, maka kita lain nabi, ngaran aja Nabi Yunus misalnya. Maka kita lain malaikat, pasti kada lepas dari noda dan dosa. Ya, tetapi noda dan dosa yang ada kita membaca 50 kali qul huwallahu ahad dengan diawali dengan la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, tidak akan terbawa mati dosa itu, tetapi Allah akan buka taubat sebelum wafatnya. Masya Allah, Masya Allah. Ubui 50 kali.
Coba kayak pian tes ini nah. Kada sampai kena 15 menit. Coba tes kena 50 nenek. Lawan pian hafal deh ini. Lawan kada pingkulan. Hah? Lawan ini kada mungkin kada kayak kul ya ayyuhal kafirun, amun kayak kul ya ayyuhal kafirun bisa kada dapat lakumnya. Apalagi sabihis bisa takawat duha. Kada ada suhupi Ibrahim mau Musanya tang ada pahadis. Udah dapat rahmat Allah, kita berataan ya Allah, ya Allah. Gupirat lahu dzunubuhu, dapat 4 juta kebaikan dan dosa terampunkan. Kita kembali ke Masjid Sabilal Muhtadin ke kilometer 0 kilometer. Amun kita nih tanpa dosa gupirat dzunubuhu, bermunajat kepada Allah, masa doa kita ditolak oleh Allah? Kalau kita bercita-cita dengan keinginan apa kepada Allah, masa cita-cita kita kadang menjadi nyata. Karena orang yang mengimpikan sesuatu ini adalah orang yang tanpa noda dan dosa di hadapan Allah. Amalannya apa? Qul huwallahu ahad 50 kali. Bolehlah sambil berjalan, boleh. Bolehlah kada bauduk, boleh. Bolehlah kaboh berumahan mah apa pian kaboh berumahan membaca ngene. Kaanuan takunan. Bolehlah sambil menyupir, boleh. Bilanya sampai ke sini nah. Berarti 1 dan nek. Bila sampai ke sini lapas nang ini berarti 20. Bilanya sampai ke sini lapas nang ini berarti 30. Bilanya sampai ke sini bacaan kita kan mulai sini nah. Nah, berarti ini pacangan 40. Nah, belinya sampai ke sini sekali aja lagi nih. Nah, 50. Hah? Asal hakun, bolehlah jer becicil katahuan ulun nenek. Batu tukar katujuh becicil ini. Boleh. Bolehlah kada membaca, boleh juga. Nah, apalagi nenek. Kada ada bahual sama sekali lawan ulun nenek. Ini amun 50, amun 100 bang, wa in qalami atamarrah. Allah. Rupiah amaluhu bi amalin nabiin. Maka hari-harinya semua amalnya dicatat Tuhan sebagai amal nabi. Allah. Ini alahan pada wali. Amal nabi. Wali di bawah nabi makamnya. Walau ini kada terdengar di muka bumi ini sebagai orang nang top, amun orang besaruan kada disarurang gininya kada menyasal orang nambah aruhan, kada dipandang orang di tengah masyarakat ini, tapi nya setiap hari 100 kullallahu ahad ini yang menjadi makruf di langit-langit Allah. Karena amalnya nang naik ini adalah amal Nabi, puasanya puasa Nabi, Fatihahnya Fatihah Nabi, sambayang wajibnya sambayang Nabi, sambayang sunatnya sambayang sunat Nabi, ba'amal sadakahnya sadakah Nabi, semua amal ibadahnya menjadi amal para Nabi. Kapan ini terjadi? Ketika ini mengamalkan qul huwallahu ahad 100 kali setiap hari, diawali dengan la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Kemudian wallahu a'lam bishawab. Ini hajagin kita nah. Ini nah. Masya Allah. Padahal banyak kayak lagi nah. Nah, ada lagi nih, tapi ulur rahasiakan ini. Soalnya amploknya kan udah bertambah juga. Masya Allah. Supaya sigar jadi pian nah. Ya Allah. Subhanallah. Ayo bu kita nah. Sisa umur ini nah, napa? Nah, amun kawa tadi kesimpulannya 2 hal nih aja ulun kembali ulang nah. Pengajian akhir kita ini. Amun kawa sampai yang sunat ba'diyah isya tuh jangan ditinggal 4 rakaat. Karena kita sama lawan beribadah di malam Lailatul Qadar di Masjidil Haram. Bayangkan biar.
Ada Imam Asy-Syadzili, Abul Hasan Asy-Syadzili, makam beliau di Mesir. Mudahan kayaknya kita bisa ziarah. Tapi kadakawa kayaknya ada bemalam karena ini di ujung dari kota Mesirnya pulang. Mendatanginya kadang seputaran Mesir kada. Allah karim. Cuma ulun ini ada kayaknya nah anak ke Mesir. Udkhulu Misra kaina lakum masa'atum. Masuk ujar Quran ikam ke kota Mesir karena di kota Mesir apa yang engkau inginkan disediakan oleh Allah. Makanya orang-orang saleh ini berinya buntuk di kampung berdoa tulak ke Mesir hanya sekadar mengambil ayat Al-Quran. Udkhulu Misra kaina lakum masa'atum. Oh ini Sahibul Burdah ada di situ di kota. Wah ini panjang mau ini tasimpang-simpang pulang ini nah. Apa tadi nah? Ini iya tadi sambahyang sunat ini nah. Imam Syadzili tadi leh didatangi Imam Syadzili oleh murid guru ulun kayak apa caranya anak bertamuan Lailatul Qadar. Ini dulu pertanyaan murid nih. Ujar Imam Syadzili, wahai muridku, ikam betakun malam Lailatul Qadar pina antusias benar nih kenapa gerang? Anu guru karena malaikat rahmat Allah turunan. Ujar Imam Syadzili, sejak kapan malaikat rahmat Allah ini kada turun? Sejak kapan? Bahkan setiap malam sulusul lail kada malaikat lagi Allah nang turun ke langit dunia. Jadi bagiku kata Imam Asy-Syadzili kullu lailah Lailatul Qadar. Bebuan kita nih benar widenya malam anu anyar itu gin subuhnya kada sambahyang lagi orang menyasai Lailatul Qadar. Kada sing bangunan lagi di gadao. Jagal ayo aja dulu kita asal ada ciri malawan ya ayam tuh biar ulangan. Ada apa ini? Anu guru inya ampunan Tuhan terbuka lebar. Ampunan Tuhan malam Lailatul Qadar itu ujar Imam Syadzili, sejak kapan ampunan Tuhan tutup? Ayo. Selama matahari terbit di ufuk timur, tenggelam di ufuk barat, ampunan Tuhan tidak akan pernah tertutup. Dia akan terbuka lebar seluas langit dan bumi. Kapanpun kau salah datang kepada Allah, Allah akan menunggu dengan ampunan dan kasih sayangnya. Qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min seterusnya. Anu guru inya malam Lailatul Qadar ini doa dikabulkan. Sejak kapan Allah menutup pengkabulan doa dari Imam Syadzili? Oh ini. Nah jadi bila kita ini sambahyang sunat minta aja tadi 4 rakaat sesudah Isya, tapi kada bepandir dulu. Boleh aja bepandir nang kayak bersalawat kada apa-apa. Atau kawan betakun anu sandal kamti anu nang kuning nang hijau kah ini sama nukar nang kawan kan kalau tak pakai nah padahakan kada apa itu nang kuning tadi sandal kok jangan kawan aku asa ingatan asa kuning asa ada di hiko aja jangan kawan kada apa nih tak. Tetapi kalau masjid ini ada ulama di oleh hadamnya guru kunci mana andakannya sidin keluar anu jar sidin ini budak nih lawan tuannya anu jar tuannya kunci dihiga anu andakannya lalu ujar budak mah guru jaka pian tuan jaka pian dalam masjid tadi padahakan nah ujar sidin masjid tidak diperkenankan berbicara tentang dunia. Oh ini kita jaga konstitusi masjid ini jangan carubu dalam masjid. Sampai yang sunat 4 rakaat sesudah Isya. Amun hendak selalu tertulis ibadah malam Lailatul Qadar. Yang kedua, ya ini tadi nah. Bilanya hendak kita di akhir disetimpel nah, hapus kejahatannya. Bacalah la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Amun hendak dapat pahala para nabi taruh setiap hari tuntungakan 100 kali. Jangan bang kayaknya qul huwallahu ahad 100 kali. No, ini mengantuk mendengar nenek.
Mudahan kita kabul hajat berataan, kita selamat dunia dan akhirah ma'lutuf wal afiyah. Kita baca ayat kursi sekali, mudah-mudahan kita, keluarga kita, anak cucu keturunan kita dipelihara Allah dari syarril ain, dari syarril fitan, dari syarril jan, dari syarril insan, dari syarril syayatin, dari syarril qaryah, dari syarril bilad, dan dari segala kejahatan yang di langit dan yang di bumi. Mudahan kita afiat lahir dan batin. Ala hadiniyah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatu wa la naum, lahu ma fis samawati wa ma fil ard, man dhal ladzi yashfa'u indahu illa bi idznih, ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum, wa la yuhiduna bi syai'in min 'ilmihi illa bima syaa, wasi'a kursuhu samawati wal ard wa la ya'udhu hifdhuhuma wa huwal aliyyul azim. Ulun atas nama pribadi selama 4 kali pertemuan kita di bulan Ramadan ini minta ridha, minta halal, ampun maaf jika apa yang ulun sampaikan ada kekurangan, ada kesalahan, kehilapan, kejanggalan dan sebagainya, atau kurang berkenan dari keinginan panitia. Apa yang ulun sampaikan ini ulun minta ridha, minta halal, ampun maaf. Inilah adanya yang bisa ulun sampaikan lewat kajian-kajian kita di subuh Ramadan ini. Namun tatak batang tamu, racak-racak di piring hampari tikar, rancak-rancak di ruang bahari kita bertamu, awak garing terbalik sigar. Ini itu kan bisa diulangi lagi nih. Faya ayyuharrajuna minhu syafa'atan, sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Faya ayyuhal mushtaquna ila ru'yati jamalih, sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Mohon maaf, minta ridha, minta halal, wallahu a'lam bishawab, wal afu minkum, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Taqabbalallahu minkum.